Ba. Etu flag hosting party te ama. Oh. One na? One, one, one. Apnar neta yigena kina babo. These are the pastors. Yeah. Nührü apüm te nyüzehlang tsü. Good evening to you all. Hiba bekhyah tsü nengdang, Tsingrangba khyang anengse ahechi atichi amüla jüre. USBLA UK nai asanguba 19 nyüre kang Silver Jubilee pü khyako. 19 kure pü tharo kang ihsa USBLA Golden Jubilee pü khyako. Kang 2021 kang, kang nyüre pü müngaoba USBLA Tsingrangba te longlangchitanü tsehchoba amüdhe tsü chünye ihsanü müzehre. Akhudila Platinum Jubilee pü nengtsiko, ta chünye ihsanü kang nyüre pü münga lümkhi müzehpü khyüchonü USBLA buki lithroti apümnü hiba anengse jüba khyüre. 1946, 19 yere pü tharo kang, November 7 la, thüre diza la, ihsa Ao Baptist Aroko Mungdang, Ao Ashimukhung la, chesan, ihsa Ashimukhung dikehchoe. 19 ko 18 lanü, kang 27 keh tashi Ao Ashimukhung nü ihsa Sangtamrü shepchoe. Ela sü ihsa Longkhim Chari area la liba lithroti. Ko hütsülanü yere pü tharo tashi ihsa nyokhunü hakamro pü arühnü amüwanung chonü dangkhidangnangnü. Hütsütade yuki aichinü Ao Baptist Aroko Mungdang nü ihsa Ashimukhung khyang Ashimukhung müsunung nengdang tsimi tsi khüdu jüchoele. Ta tsü yuki khudunü yuchire. Hütsütade tsi tsi khüdu tsü anyemüyanung tsiye. Ko arüh amüwanung la dikehcho 1946 November 7 to 10 jara lithrola. Hiba adikeh Ashimukhung liko. Chakang nü hinü kang nyüre pü müngaoba Tsingrangba nü ihsa müwajüko, Tsingrangba khyang khütang anengse ahechi ko atichi jüre. Golden Jubilee khyüde 1996 kang hiba Yangli Mission Center la khyüde langnürüti akang lirüti apüm limite nü zatsiko. Langnürü Reverend Litsase, langnürü Reverend Chotsibong, langnürü L Younger. Arüh sangdi shadong tanü Golden Jubilee khangde Tsingrangba yangtsiko. Arüh akang shutsa ade ihsa yola mülinge. Arüh anbü ninglang yanglila hiba Jubilee müzehla ihsa khyang müwajünung epü anbü khunü ihsa tronung epü ihsanü longdire. Ihsa nai asanguba kang nyüre pü münga hila lithro nyüre pü taku. Tange lithro nyüre pü kihlanü pastor ti khütoi shibülungku nührü apüm ihsa hiba kang nyüre pü münga müzeh mung nengla nührü apüm künyangse khyüchore. Yutsirüti amünyi ko shulanü lithroti lanü khütoi roko nührü apüm künyangsenü khyüchore ko Tsingrangba nü müwajüng. Ihnü te Bible khüdu khinung ko hiba Bible khiba hila itsalang yaba khache throdetinü akheh thimüsuba adikeh la kyanung ayonglang sü kyanung arühnü hiba nengdang anengse cho dangkhidangnang khode amen. Hi Bible khiba nengsa shai zingshonung hitaba khangde hila Müchang yarütinü, kashi throtinü, dangkhidangnang thsaba, amen, thsaba khangte. Palu lithrotinü hila ihsa yathikile, palu lithro number aichikile, pastor tinü, khaila ningcham nung atsalang, ko hütsü tsü ningchamba. Ningchamba khangte hila karo longlüm yanung, ko ningcham yade. Ihsa apümnü, dangkhidangnang chonü, last la dangkhidangnang chonü, yingyanungba, hütsü müdhesohre. Bible khüdunü akhikya hita khire. Müyurünang khi thsanung nyümong khüdu tsile. Abüdongba khyang nengse jang. Nü tronung abi tsing. Abinü nguchicho limih te züde. Abi ningdicho yong. Abüdongba seng. Abi nguchi arangcheh nengdang. Yusi tsü likap khyang yuchisoh. Zion la lirü apüm züdesoh, ko khi thsasoh. Israel amüsa Tsingrang tsü arangcheh ko abi müyurü yola lire. Hi Tsingrangba yu lile. Ihsa United Sangtam Baptist Lithro te shimükhong. Kang nyereba münga Tsingrangba te tsichoba amüdhe thsanü. Ade hiba bekhyah nengsa, nengsa sha zingchonung, hütsüeko. Yutsirüti apüm nenglanü, lithroti apüm nenglanü, ade Reverend Y Imtibanü. Hiba nengsa sha zingchonung, nengsa sha zingchode ihsa apümnü Tsingrangba khyang nengse cho akhi tanung, hütsüba khangte, ade yochore tsü khachi throtinü, akhi thimüsu dangkhidangnangnung. Khachi throtinü dangkhidangnangre. Hallelujah. Hallelujah. Choba, ko langnüba, ko amüwa tsiyo dangkhidangnangre. Amen. Hila hita thra. Kang nyereba münga lümki müzimong thapchi. Nü thingki, Tsingrangba rü riwü sobala aro Together in God's Mission, 1946 to 2021, 75th anniversary. Zingtaba, The Covenant. Jisu Khrista yanglih müroh-i te, yuspla ko lithroti kala, lasih, lümlong ko kheh khüdu thsanü, thrüzedanung ko abi yanglih nengdang ihrünü, thitha nguchinung, chünye chola mükiba thangi, kang hajar nyü mükiba khüdu nyümong, dring dring chilire. Hiba hi tsü au atsuko anba müsa Tsingrang nenglanü, nyingchore ko yuspla lithrotinü nyingchemnung hütsüeko pastor ti palu line la nührü khawang. Promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest, I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fall. Listening every moment to the Spirit's call. Resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Thank you. Amüwanung adrongba, ching shomülangtinü dikehba. Hiba tsati müzi müthümde tashi Tsingrangba rü chomang ihsa te lisongba ade hila yarü khashi thordinü akhi thimüsu yuva charo dangkhidangnangde. Nührü apüm lasih khyang la dangkhidangnang pümnung kihchire. Dangkhidangnangre. Hallelujah. Tsingrangba amüsa yore yore. Abüdongba khyang anengse jüng. Abi kihcho soto. Limih te abinü nguchicho zade. Abüdongba te anengse kihjüng. Abinü anyemüyang nguchicho yo. Ihsa abi yo thsacho künyang. Abi mübürü atümung künyangsoh. Arüh nengdang Abüdongba yang wüng ko mütsa abi mübü. Hiba hi Tsingrangba amüsa yore. Tsingrangba yuchi Abüdongba yuchi Tsingrangba mütsa müwajüng. Shomla, United Sangtam Baptist Church ashimükong, kangmü ripa münga, lümkeh müzeh thapchila, rose na kangcho, müwajüng ko dangkhidangnang müinga, ihsa, ashimükong la, Yusla, Executive Secretary, Reverend Y. Ina Napana, ashimükong la, dikeh la, lithro dila, sanyara, tsadi na Napana, Tongchang dikehwüti, athar throzi la, tongchi na napana, throzi khiwüti, khachi chorüti, tongte yi chorüti, lamra atsati, sababuti, ko atsa chorüti, ko mütozah, Tsingrangba ko yu chongmüirüti, khütoi ba topchila, zara ko nülo, nührü nye kongmüiti, Khrista nengla, künyangsehnü kihchore. We are honored to have Reverend Doctor Zala Kyo, the General Secretary of the Nagaland Baptist Church Council, Mister Hemmo, Executive Secretary, KBCA, Mister Tupaha, Finance Secretary, SDAK, Nitomo, officers, dignitaries from various areas, and all the well wishers of people. I, on behalf of United Sangtam Baptist Lithro Ashimükong, would like to welcome you all to this very special occasion to celebrate the great day of the Lord. We also have two very important elders in our midst. Aji rati ami khan logote duita important manu ase. Old in age, taijon sal tu dangor. Shri Seli HGB, Amahadu village. Shri Sebidio HGB, New Samsung village. Tai duita to hoile tu, Shri Seli to hoile tu, Amahadu village pra, Gifi area te, one of the elders. Ruler ni gaonbura ekta ase, aru secondly, Shri Sebidio HGB to hoile, New Samsung bosti pra, tai Longkhim Chari area pra, one of the elders gaonbura ase, tai jon thaka karone, it makes our program beautiful. Ami khan laga program sundur hobole bi, program grand hobole bi, tai jon aha karone, ami khan laga sob blessing hobole etu ase. Ihsa ni pra, thapche dikeh thimüni ka, ihsa atümung kela thapche dile, atsai bono matsa thapche makhi machinung. Khachi chorüti na, noro matsa kela dangkhidangnang kepu, Tsingrangba mütozah müwajüng, ihsa mütozah te, thapche yang, akhudiba thapche, künyang khechodu, azi L Pido, President, USBLA, abuka di bekya kambucho. Good evening to you all. At the outset, I bring warm welcome, greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Taking the opportunity to welcome all the wonderful people gathered together here in this ceremony, especially our valued guests, speakers, and invitees. At the celebration of 75th anniversary of USBLA, I welcome you all once again. Hila, ihsa, Sangtamrü, USBLA lichoti la, mongkhong dikehrüti, khachithorüti, noklüm baba khenungrüti, ko lichoti la bebürüti, khüde, hiba, nyereba münga müzimung la, ro pümrü yaro, nührü apüm te, ihsa, USBLA nenglanü, künyangse, khyüchochoba, yuva müdhesohre, nührü püm jichoji, longyüp ramsang kole, ta shitsala, nührü khingchinü, mahkhang la, romang khüdu nyü, rimünyümcho, ndücho bebo. Tsingrangba shanü, hiba, nyereba münga uba, ihsa, USBLA beku tsiya shola, amüwanung khyapü tsinung du, nyeba mibinü langnü, limih shitsala, ihsa chungcha, mahkhang la, rimünyüm ndücho benung ma, atsü kihchinü müdhesohre. Hila khütoi, zero pümrünü, achangchi, Tsingrangba shanü amüwanung nübü tsinung tsü, nyeba mibi lasking la tsü hi nü kunü, bekhyah khikya khyünü, USBLA athozi, ko USBLA nenglanü, nührü apüm, hiba, nyereba münga müzimung künyangse khyüchore, masa. Nenglanü, la shibülung rüti Petro ko nüti khütoi ro liro, nührü ro chichicho shulüm nührü, yeküyangcho müdhesohre. Ade shibülung liro la, thapchi throzinü, ko USBLA nü, azikyah müdhe tsü chiyenung lümchung lile, azi aneng chiyenung tsürade, khüdu khalang khüdu ronü, chi azikyah tsü ihsa hibai müzimungba nenglanü arüh khyang jünung lile. Reverend S. Imdak Lamla, First Woman Secretary, USBLA. Reverend Sangkochu, former Executive Secretary, USBLA. Special invitees, Mr. Henpong Themreman, Mr. Tokoka, Finance Secretary, Sumi Baptist Akoko, SBAK, Nigumo. Mr. L. Pitungse, President, USBLA. Shomorang hiba bekhyah la, hiba amübükuh ki, ihsa Executive Secretary Reverend M. Diba, langnüba kuki, abinü nüto, hila aza azirü, ko dikehrüti, khütoi ko lümro, nührü atümung khyang, jingyangnung ajüre. Ko ih kuchinü nührü atümung te Tsingrangba amüi-la salam müthehsohre. Ko hiba thapchila, hiba nunglan chilungba, jüchonü, Tsingrangba khyang anengse jüni, khütang künyangse, hiba nohlüm khyünung yamüsure. Ihsa langnü nengdang, ihnü Bible khüdu hila khire. Mishacho khi khüdu. Mishacho khi khüdu arüh ki hita khire. Abüdongba, akohbong Tsingrang süliro. Abüdongba, akohbong Tsingrang süliro. Sülicho, ko sü aronü liro, abinü yore. Ih Alpha ko Omega. Ih adikeh ko ih achangka. Ihsa Abüdongba Jisu Khrista tsü yukheh Tsingrang. Abi chah yuchichonü. Chünye ihsa kang nyereba münga lümti müzeh mung dikehre. Jisu Khrista yukheh abi chah yuchichonü hiba yukheh chüro lile. Tsingrangba-nü hi müwajüng. Dangkhidangnangre. Ninglang liba uwa. Nü neng amüsa thsang. Nü yanglih wakhai. Ihsa USBLA, United Sangtam Baptist Lithoti ashi mükhongnü. Hiba wakha chah thengdi ko hiba wakha hi anyi minungba Tsingrangba yeshisohnung nengdang, Tsingrangba tichinung nengdang, ko Tsingrangba yanglih Tsingrangba-nü hiroba akhümcho amüi limih apüm te sohbünung nengdang tase chingchonü. Hiba wakha hi ih Reverend Tsipisi-nü atsurü ihsa au Tsingrang atsurü Jisu Khrista ko Anbü Amüsa nengdang hiba hi lehchehnü müzeh. Amen. Hiba wakha hi tsü United Sangtam Baptist Lithoti ashimüko 1946 lanü 2021. Kang nyereba münga lümti müzehnung yukheh wakha. Nü thengki Tsingrangba rü riwüsohba la aro Together in God's Mission hiro chaba chüro li Tsingrangba khyang anengse jüre. This 75th celebration here is made possible through our God. God made possible USBLA. He is our Genesis. He will be our goal and He will be our destiny. Itu 75th anniversary la celebration te ami Khiamniungan brothers, apni khan laga kokai bhai, sisters, Khiamniungan manu kiman jon ase, both India and Myanmar, sob laga naam te salam ani dise, aro tai khan sob apni khan ke bhal wish koi di ase. Itu 75 pungja to itu manu hoile bi, institution hoile bi, church hoile bi, major hoile bi, ekdom major. Baba khan laga baba ase. Apni khan ke itu koa time te moi bi with certain hesitancy ase, kile mane moi bi KBC 50th year par hoi jaise. Hoile bi saile KBC apni khan laga kokai bhai khan to bhal se pura nohoi naki, bhal se dangor nohoi naki, moi eneka bi bhabi thake. Bacha time te ekdom vitamin deficiency, ekdom starvation, bhat nakhai kena thaka nishina hi moi khan berai ase. Ketia moi khan saal to 75, 75th pungjise, ketia 50th pungjise, itu time te to moi khan expectation to ekdom dangor takat expect kore. Hoile itu osor te, tai laga osor te aro ekta danger thaka to, iman time te vitality, moi khan laga takat, moi khan laga mon dangor, mon ekdom takat jui julai kena thaka mori jabole bi bishi chance ase. Christianity to ekdom form ekta, normal ekta hoi jabo nishina bi ekta moi khan sai pai. Aji 75th anniversary pungji kena, milestone ekta pungji kena khushi kura time te moi khan aji ki to covenant loise, itu nishina benchmark age te iman kuri thaka to iman kuribo karne. Etiya mission field duita thakile, next year pra charta thakibo karne ekta benchmark set kuribole moi khan KBC aro USBLA sob ke eki logo Isor to mati ase. 75th anniversary celebrate kuri ase. And the Lord wants us to branch out more in missions. Itu foreign laga matha, itu to important nohoi. Tai laga sing, itu sai kena, tai laga horn sai kena, missions te ekdom branch out kuri kena, bishi bishi kuri kena jabi de kuri kena, itu moi laga, moi khan laga executive secretary rakhi di ase. Please. I thank God for this time. It's a great joy for me to be a part of this 75th anniversary celebration of USBLA. Respected our NBCC General Secretary, Reverend Doctor Zalo Keyho, Sir Ingti, Executive Secretary of USBLA, Mister Hempao, Executive Secretary of KBCA, all the dignitaries, and all the pastors and leaders under USBLA. Greetings from SBAK Nyitomao. Bekhyah atsa müwajüro nengdang Tsingrangba te anengse jüre. SBAK Executive Secretary, Reverend Uka Jimo, 75th anniversary celebration la program la ani yochicho nengdang. Ve kanyangre, Executive Secretary Reverend Imti, USBA staff, planning board, apüm te, ve kanyangre. Even the 50% la sangramre ko. Satan yu, chonung tsü atsa la, ma choche ba nengdang, ma la pe na. Wui khüta ka Executive Secretary, Reverend Uka Jimo. Tai, ai bole na para nimite. Moi ahi kena, apni khan logote khara kuri ase. Tai ahibole na para tu, Lumami Baptist Church, etiya Nagaland University thaka, tate tai khan Jubilee celebration ase. Tate tai aji stone, hole bole aro tai speaker bi ase, etu karne. Moi ke, jai kena ama khan Sangtam brothers and sisters khan ke greetings dibi koi kena. Tai para moi ke kotha etu pa toh ekdom khushi paise. Moi kile ekdom khushi paise, there was a reason. Etu tu Isor laga program thakibo ki enika bi moi bhabi kena ekdom moi khushi pai kena ahise de. Kile koile, moi tu Longkhim te jonam ha manu ekta ase. Moi class A para class 3 tak Christian English School Longkhim te purise de. Moi Longkhim Baptist Church te Sunday School tate attend kurise de. Moi laga sathi ete Tsalung, tai Longkhim town te pastor thakise. Aro etiya Kohima te pastor ase koine hunise. Moi duijon tu Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse ahi chapang chere. Respected speakers, special invitees, distinguished guests, Khrista la mai, Khrista sidi chenü licheba yutsürüti, Tsingrangba mai chomang khunü shomülang ba bekhyah ihsa. Hiba tsüti khyünung bekhyah atsa Tsingrangba müwajüko bekhyah anengse jüre. 1946 ti de dikehnü ihsa shibülung akang lirode ihsa langnürüti adrong arüh akang li kizala akang bekhyah chiye kala khuzi khakuchi chonü dikehko. Langnürüti adrong chenge ihsa arüh tsü müngu apüm adingdang müyuchinung ta ihnü aning khürü tangchinyere. Reverend S. Litsase, Field Director, Mister L. Younger, Field Director, Reverend Chozimung, Executive Secretary, Mister Rangkam, First Evangelist, Kiphire Area, Mister Asakba Evangelist, Mister Lichungse Evangelist, S. N. Zilung, SS, Mister Ipi Kangba, SS Promoter, Liu Chang Youth Worker, Mister Chavise Youth Secretary, Mister Yang Seba Bion, First Yangling, Mister Ipsiba Bion, Kiphire, hiri tsü akhu lang dikehrüti lile. Hütsü yola, ihsa, müza müzide, ihsa khyang tro yucho barüti adrong ihsa yola trotako, hütsü yola, ihsa langnürüti adrong, chenge hiba, nyere kumanga, lümkeh müze khyücho mungte, arüh tsü mungte. Ta ihsa langnürü, Reverend Tsibi Sita, achocho yo, quotation khüdu ita chulile. Nyitsarü atsa mii süre, ta arüh ningti atsa tsü asübanü hitinung mükohre. Ihsa langnürüti atsa ti adrong khutsiko, ta arüh nguchi atsa chenge, ihsa langnürü. Tsingrangba khyang anengse jüre. Azengtacho la, Thessalonikarü müyang thüre asang la, Tsingrangba yunü yolile. Asürü ko akang lirü yong khüdu, Tsingrangba nü kang. Hütsüeko nührü apüm rongnüm hi ko yocho kyonü. Arüh ihsa nü yutsürü ninglang yanglila lile ko ihsa nü. longtire ko yutsire Tsingrangba khyang anengse jüre. Arüh kuchi atsa nengdang ihsa Tsingrangba khyang anengse jünung. Arüh lümcheh de hiba bekhyah arüh nguchi atsa nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre ko yonung. Shall all of us go and pray. Abüdongba Tsingrang, hiba bekhyah nengdang khyang anengse jüre. Hallelujah. The jingling of the church. Nührü la tini. Nührü ashiri khadune. Tu müsi khorong thsaye. Hila sidi la sung thsa. Sangtamrü to. Ya yele manga. Siho. Sita. Sipa tsü künyangre ko nührü ngure ko. Nührü ko talamisi. Ini tümüchiye. Tsingrangba nührü mama tsü. O, alamo khadune. Yuchorü tsü shayi tsü. Poro ko mala chi tsü. Künyangre, künyangre, künyangre ko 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 tsü. Aka künyangre ko tsü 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 yuchorü tsü. Mütsa o chanang. Ata khale. Ide. Künyang sha de la khada du khali yo ide. Aba de. Nührü azarüti hiri shangli mali. Tayo. Sosmori sa se ho mo ti yo yo. Ata pam ide. Shang sa su. Adade, ihrü chunale tsürüba sa di müchi ko. Taje arüh, wobu kiri di sa seri sosumure, atsürüni, achiba ya chi, hita yo de. Ihrü bi chidele ani maru tsürüba ya sa, atsai. Atsai wa kula di. Alibi ya, khari soti ba ti khari ti, khari akong bile. Ta, sabamre bata banila ni bata, tsara ba ma ro na ne, shitang, ma ba te ba shitang. Yunda ti sabam ape tsi ba tsa, mata ba yi shitang, yunda ni, yunda ti sabam ape tsi yo ba te. Ache, asili siye. Tate ya bili ni yang sa sa ti ni. Macho, jingcho, nyere ba manga, yobli panji, ako Unity Sangtam, ashi makong na, Reverend Yi anyere na ko, Reverend T ka choi, ko li cho ti la. Sanyarü nengla ko, yangdungla, atsa chorü nengla ko, nyakha toila. Akünyang Jubilee tsüti künyang nungchi barucho, nührü pante, Abüdongba Jisu nengla. Amüi salam ako müde sorry. Ahai, Sangtam Raja. Mükünyang. Nührü mükünyang. Sangtam la shiko. Nyere ba manga ahiro. Akünyang nung tsüti amla khatla. Nührü pete, atsa mütsa khat, Tsingrangba nengla. Akünyang yucho müchinung, pecha checho Tsingrangba chang anengse jüre. Ko thapche, külüpche künyangre. Achi jana, Sangtam Raja. Khütoi, khütoi liro. Atümung la tila. Atele ita. Athu apo anya. Atsa ne timba. Shibalong panne. Ta hiba yangli santari. Ko dike no hi. Jimüta pe chala. Nai na jimücho. Abüdongba khyang turü, tuya amüdherü, akhyang amüdherü lipü, Tsingrangba choba to, kanyang nü chepü, chanyela, Nungmine, künyangre, ariri chado, tero tero, ariri chado. Thana jingkhangba, jingkya ta jingkhangba, Tsingrangba le chireba mato. Ma, ata nita jela, hiba chobli jere ko manga, chinung nung nye machipa, chinung cha cha, achina santam, achina chena, wa mithoti hote. Akula santam, nyame makubali thoti hote. Ita tike chochani sa kanyare. Tsingrang jala, Yonah Sangtam, ka nyerba manga, lamke mazenung thapchela, pamchirti, ko shibnung regi. Abüdongba Tsingrangba-nü, piyaka, chadi dashi, khümcho, ko akang tsai le yokuchisho shila. Abüdongba Tsingrangba-nü, sere ko abi neng tichire. Anyola. Ihsa ashimokongla. Khapinü michaba. Lango. Reverend Antipa. Ade seki kangde. Reverend Doctor Lezo Keho, General Secretary, NBCC. Hila ihsa kurumrü, Canon Executive Secretary, khadesü SPAK Executive Secretary. Ihsa ba 75 years yo planning chairman, Engineer Atriba, third party, akhache langrüti, ko aro tikirü yuzirüti, hiroh-i bekhyah, ihsa, shirüdale, Tsingrangba khyang anengse chenung tsü, ikhyang tsata tsü müwachede. Ihsa youth club sü khüta künyangre, ko ala tsü, adesü, iko irko kirünü. Hiba, ashikulongla rorüti, ashimukongla rorüti, apüm yang, Jisu Khrista nengla, amüi salam de sore. Hiroh-i surola, ihnü nohlüm khyünungba tsü ihnü mülüm, ta kang, youth club kang nyerba manga, hiba hi lümkeh müzehnung thapchela, ikhyang nohlüm chichonü khütang künyangre. Kümüde, iyaka 100 years celebration ala, zehnung kole, müzehnung kole. Ta chelila ikhyang, yangle cheba hi alimyang ida künyangre. Abüdongba Tsingrangba khyang ahechi, ko atichimla chere. Ihsa le, azingdacho khüdu khinung. Ane ita Bible pro. Yuzika akhi samba mai, ane sorry, samba nye, arüh thünye. Atsi bichicho ko papa te lümti. Tu tikehcho, nührü tu te tsinti. Azirü te atsicho nengdang tsinti. Deuteronomy chapter 32, verse 7. Remember the days of old. Consider the generations long past. Ask your father, and he will tell you. Your elders, and he will explain to you. Khyoma ihsa yunü tsü, khurocho hichi, honor the past. Atsü yola lile, ihnü kocho, akhikyare ihsa changdanungba. Atsü ko ihnü dangkhidangnang. Akalabo, shangla shangliba, nü khodesü mümülichiba Tsingrang. Hiba youth block kangnüba münga chiba hi anyemüyang yungi. Nüni Tsingrangba tichi, khurocho ko ati, khailashi surola liro, ihsa ta hütsü lümtinde, Tsingrangba yu khüto nyichoda. Tichi, adazatsa, khüdunü khüdu te, khichinü, chiren, chonü, ko yochonenü, ngusohba de tsire. Amüsa Bible la ihsa te thimüthede. Israelrütinü, Abüdongba Tsingrangba tichinü, hechinü, abi khyang chirincho, trase rinsenü, khodesü Abüdongba Tsingrangba-nü, Israel yuchola, amülungla, anyemüyangnung ngucho, hütsü lümchehnü Abüdongba Tsingrangba, akülung Tsingrangba, shangla shangliba Tsingrangba, abi hechi tichinü, anengse jütsüwa lile. Hütsüeko khode, ihsanü Abüdongba Tsingrangba khyang tichiro, hütsütade ihsa aka, ihsa abi jingte, Tsingrangba, lamüza abi kangchucho le lile. Israelrü kang yaretashi tsehcho biyore. Ta Mosa-nü kang mükiba kehta, yar sarba kehtashi abinü Israelrü lechehde, nyecheh kangsohde rode. Abüdongba Tsingrangba yu tsü abinü to to rocho. Abinü, khüdu binü, Tsingrangba yu tsü Israelrüti khyang mülichisohnungba, lümkehsohnungba tu, abinü lolo kyole, ichehsohnü rocho bali. Hütsüeko Mosa-nü Israelrüti te yuzengti toyoba tsü. Nü kula rai, nü kula rashte, kyashangte, nguchite, lümkehnung to. Mosa-nü Israelrüti te yocho. Nührü khehchah, kihkhangchah, rake. Amüdhethsa, hütsü lümkehnung yoba ni. Tati, kukhangchah, trake. Hütsü khodesü, Tsingrangba yuzeng tsü, müchasohnungba nengdang, mülichisohnungba, ta lede, lümkehnung, lümkehnung nengdangba nengdang, Israelrüti te, Mosa-nü, donü yochoba ni. Hütsüeko hütsüba toba, tsiyoba. Hiba hi tsü Israelrünü, khode kang thanye bisarünü. Hütsüba kang thanye bisa kang achangkal. Israelrüti bebürütinü nüpa, tsü Yahudi arüh zehnü, arüh amübükuh la shikangba, hiba yuzeng, amüsa Bible hi tsü arüh atsinü khinü yocho. Atsinü khinü yocho. Nyicheh suroba nengdang khinü yocho bade. Hiri apüm nguchinü rode, tsiyonü rode. Mosa, abi akang, achangka thsarode. Abi limih te khutsinungba bekhyah ko nyümong amüde thsade. Tsingrangba-nü abi müli Joshua throcheh. Kanan limih ya nowünungba Joshua throcheh. Tsingrangba-nü Mosa te yore, nü khode sürünü, Israeltinü I yuzeng, amüsaba yu, hiri nü chikangpe. Hiri apüm tsü, adela mülangkehnung. Thsamenung, nguchimenung, amüni shitanung. Ipehjüba, ichüchachpehba, Tsingrangti mübüsnungba, suro khüdu mütonungba, Mosa te Abüdongba Tsingrangba-nü hita yocho. Mosa te nü adela akang la khuzi. Ko abi te yoba tsü, Mosa te yoba tsü, ihnü tu tharo, wa nü ihnü tu yoro, nünü hütsüri müipi thrabülung. Hiba thrabülungba tsü Israelti te nünü achangka hiyo ko müwajüba yochonü. Tsingrangba-nü yutse khütoi abi te yornü. Hiri apüm Mosa-nü thrabülung. Hüta thrabülungba tsü adela abi müli ronungba yo Joshua tsiba. Anene Israel shibülung yaba Tsingrangba-nü, hey, yutse thrachicho, thrasohcho, hiri apüm tsü, anene compose thsaba, khi thsachoba hi. Hütsüeko ihnü hila, ade khiba hi, Mosa ko Joshua nünü. Atsicho ko papa te lümji, tu tikehcho, nührü turü te tsingdi, alirü te atsicho nengdang tsingdhiba yochoba hi. Hütsüeko hiba hi, atsicho Israel chicha, arüh taorü, arüh hongrü, michah Tsingrangba-nü tu tikehsohcho. Tu khüta müwajücho. Hütsü Israel nyitsarütinü Tsingrangba-nü nguchiba tsü arühnü mütsingdhinüba. Tu khüta kurocho hütsü tsü arüh tsuzarü shümtsurü mütsingdhinüba. Mütsingdhingcho kunü hiba yocho. Taorüte, azibarüte, khüro khüta nguchirocho, khüro khüta thsachoba, mütsingdhingchonü Israelti te hiba khi kuyocho. Hila, atirüti, ade sala tsü, Tsingrangba lushila dikehrüti, dikehlarüti, ihsanü müdhekhang leba, yonye mümüdhekhang. Ihsanü ngukhangchoba, yonye müngukhang. Ihsanü kakyakhaoba, yonye sü mümüdhe. Ihsanü lümlong lileba yonye sü lümlong müchimüchi. Tunüo hiba shangla, hiba bekhyahla, yutsürüti adrongnü, alibarü ashirüti te pümba chodaba mühle. Pümba tsingdhiba mühle. Hütsüle chünye ihsa shangla, jümürü khyümi mümüdhereba. Hila ihsa turü abinü yocho Sangtam yu mümüdhere. Word khüdu tsingdhide ihsa Sangtamrünü khüdu sü translate müthsache. Khüta dikeh rocho, khüta nguchi rocho, nührünü tsünü münguti. Chongcha dikeh rocho. Shati alala thsanüsü. Turü, azi parte, azi turte, mütsi tingkhanü thsange. Yukheh thsade, nünü mütsüba thsakhangla, akhangla, ashakhi. Nünü mütsüba chokhangla, akhangla, mükhangla, paribete, ashakhi. Hütsüeko chinü hiba shama, chinü chetaba, kichiba. Hütsüba tsü zara de Christian ti, yutsirüti. Hiba hi yu tsü ihsa nengdang khüta atongde ko khüta anichehnung khüdu lile. Hila ihsanü ti müdhele adesü. Alaa tsü kurocho, kurocho. Tuturü tikehcho. Mosa-nü, Mosa-nü, adela abi achangka thsarü tsü Israelti khyang amüwanung chijüko. Ta, Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham arüh turü jümürü te anengchotaba tsü Kanan limih la, asu limih la, khode nührü nyitsarüti Israelti lirünü, hütsüla tsünü kükümünung, tsü kükünü kükümünung, adesü nyikinü tangchi nührü khyang yongsohnung. Ko hütsüba limih la khütang mütsinung ko mühle ta thangchinü liba limih khüdu nührü khyang müwajüko. Hütsüde, hütsüba tsü anengchocho khüdu licho. Ta yucho Israel nyitsarüti Mosa süba khangla Tsingrangba yu tonung mii müto. Arüh tsuzarü shemüsute, hita, hita, shirochobi, arüh müto. Mülangkehchonü, nüchonü, Abüdongba Tsingrangba tu chachpehcho. Abüdongba Tsingrangba tu chachpehcho. Tsingrangba, tenü khi mülaba Tsingrang te mübücho. Asü Tsingrangti arühnü abi chah yutsicho. Hütsünü tu müka. Achingchoba. Ko hütsü nguba Tsingrangba tu chachpehchonü Tsingrangba nü Israel chah chokehchola ridong chorochoba. Ko hütsüba tsü Isaiah chichah. Alaa tsü mükiba khüdu. Sorry, mükiba müwa azü arüh khüdu la tingkang la tu. Adela hütsü Kanan limih la künyangnü Tsingrangba thsanüsü jünung müli. Arühnü khütang künyang müshi, müla müshi nyichonü. Müla müshi nyichonü. Arüh khütang choti. Juda yangdi la liba Israelti yocho münyichonü. Arüh khyang alih, alih chokehcho. Chokehchola de, alih kongpehcho, kibazücho, arüh sü alaa tsü, hütsüba lulanü, alih lanü, tsunung müsuro. Hütsüla künyangtanü liba tsü nai kangpehko, amürarünü chibeko, alongdi mülinü beko. Arüh ni müyanung künyang tishonü, Abüdongba-nü tirü arüh khyang achungcha jücho. Hütsü du mah tanüsü Israelti, bebürütinü nüba, müyurüti adrong sücho wüyonü de. Müyurüti adrong sücho. Ko aikya du ningcho wüyo. Hütsüeko khode chongcha hiri apüm te tikeh rocho. Israelti Juda yanglila liba. Hiri apüm tsü dela arüh lümchirü. Aya, ihsa te yocho müniko. Tsingrangba chacha chibeko. Abi yuzeng thsangnyangko, abi nguchiti ihsanü nüchipeko. Hütsüeko, adenü Tsingrangba yangchinungba eba, arüh lasih thsamülaba, Abüdongba Tsingrangba yangchinung. Abüdongba Tsingrangba-nü arüh khyang mülangpehcho. Ko hütsüba mülangpehchiba, Abüdongba Tsingrangba ahechi. Arüh yang müpehcho. Tunüo, hütsüba yanglila. Arüh khyang chokehcholade. Nyeko chonübi atsingse müchicho. Atsingse müchicho. Amürarü müchicho. Ta khode arüh the last samla yangchinü rocho, Abüdongba Tsingrangba-nü abi ahechi. Arüh te ngusohcho. Hütsütade Israelrütinü, ani müyang künyangnü, aya, chünye ihsa te che ngusohkoba, Abüdongba khyang anengse cho, tichi hechoba lile. Hütsüeko, hütsüba surola lide, Isaiah azikehrü, abinü, hiri apüm, abinü to yonüsü, abinüsü, müza mükinung yonüsü, Abüdongba Tsingrangba-nü akhanglang, nyüche ngusohchoba hütsü ngunü. Isaiah azikehrü, hütsü 8th century la. Hiba. Bekhyahla, Abüdongba Tsingrangba-nü arüh khyang khümchonü, arüh khyang müwachonü, nyüche ngusohchoba. Abüdongba Tsingrangba khyang anengse cho hechinü Isaiah azikehrünü yochoba lile. Hütsüeko hila yoba tsü. Hila Isaiah-nü yoba tsü. Hila. Abüdongba, nü I Tsingrang, ihnü nü tichinung. Ko nü nengsenung, nünü anengmüyanung nguchiko. Nünü papa te külüpcho, lümcho, yuchicho, nguchiko. Abüdongba Tsingrangba-nü Israel te tutu ningchocho. Tutu ningcho, choko adesü abinü nguchinungba tutu ade toko, hütsüba tsü, hita Tsingrangba-nü yuchicho nguchicho. Hütsü khyanglanü, Abüdongba Tsingrangba khyang Isaiah-nü, Israelti nyüche ngusohchoba nengdang, anengse chole yochoba lile. Nengsekhi taku arüh khüdu. I lasih apümnü ihnü nü senung. Abüdongba, nünü anengmüyanung nguchicho apüm nengdang ihnü yonung. Adüzüba tsü yuzi thsanung, khüto Tsingrangba-nü atsa ngucho, anengmüyanung ngucho, atsa apüm tsü ihnü yuzi thsanung ngucho. Nü kyo süsü, mühle. Tsingrangba chah ko süsü mühle nü yoba. Lümchung adrong nguchiko. Müchoba, drongrü nguchikoba, nengsekhi thsarü, Abüdongba khyang anengse chonü nguchoba. Drongrü nguchiko, müchoba. Müchoba, Abüdongba-nü nguchiba tsü, Israel nengdang, anengmüyanung, I nengdang, anengmüyanung nguchikoba, Abüdongba Tsingrangba, la tichi hechichoba lile. Ihsa yudsila kang 25, kala Tsingrangba-nü, nguchi khütoi nguchi. Ihsa nengdang anengmüyanung khütoi nguchi. Tsingrangba-nü khüta shi ihsa müicho ko khümchocho. Nünü mülümkyo. Kang 25, kala Tsingrangba-nü tutu nguchi. Ihsanü mülümkyo. Khiti, mahkhang lümti. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khümchocho, müicho, chomangko, Hiri apüm tsü ihsanü Abüdongba au Tsingrang Jisu Khrista ihsa khümchiko abi khyang tichilichinungba tsü khütang atsa lambi. Kang, ihsa shimükong Tsingrangba-nü müinü rode. Alaa tsü ihsa lila. Reverend M D Bala sü ko yoko. Ihsa lila Abüdongba Jisu Khrista yusi atsa koyoba khaba. Ao Baptist mongta, Baptist arüh mongta. Arühnü, ani müyano ihsa ta atsu thiroi, müi mütsamda. Tsingrangba yusi, ani müyano aso arühnü ihsa tsiyonü Jisu Khrista chah yusi. Adesü arühnü nyakhe tsiyorü atsa arüh shimükonü kakheba ihsa kukam. Adesü kuthsi zenü ihsa khüta mütsamde irocho. Ta khode ihsa lümchingnü arühnü ihsa khyang changchehchehba ile yocho kamnyo to mama chiko. Apa ashimükong ihsanü anengse jünung süta. Tichinung süta le, münü chinung bai, aurü ashimükong. Arüh ngushi amüla nguchiko. Hütsüeko ihsanü au mongtang, hütsü münü chinung bai süta. Le, ihsa chingkeh ta linungba te süta. Ko alaa tsü ihsanü lümkhide. Hiroh-i suro khüdu ihsa mürübürang liba te, chongchanü liba te khyala. Langnürü süsü, langnürü müsamüle, tanye Sangtam ashimükong müsuchehba kala, au ashimükong le, walisa se asu, Reverend Lisa se, abi first evangelist appointment thsaba ihsa supervisor socho. First executive secretary ihsa ashimükong le throcheh, langnü rocho ba lile. Hütsü chido, alaa tsü ihsa changcheh müdheba kala first Longkhim town la ihsa center thsa. Tanye suro aikya along müzeh dichole. Hiba Yangmi center hi tsü Sangzo Horongba le mülachiko. Ko turünü tachiba tsü hiba mütam hi tsü khüding rashba mütam. Kha rafa rashba mütam. Hiba mütam tsü Satan hiba mütam. Hiba mütam tsü nyükshide phadinü hiba mütam eko yole. Hütsüeko hiba mütam la nyitsarü zülonungba tsü, rashinungba tsü atrarünü mürashicho. Atrarü. Ko hütsüba surola lide. Hiba center, mission center hi tsü 1959 June mükebo khüdu la. Hiba hi tsü khümchocho. Ko hiba khümchocho Reverend S. Lisa tsü abi shitse la, apa mütide wüluro thsako, apuba de, tanye sü, ani tunü, ani ta asanglarü, tsuzarüti, anantinü, tsünüba chiroba hila, hutrung poki yepcho. Kumale, akhangla de jishi nguchoba, tsaba bicho, chako, hila hutrung poki arüh tsü, chiroba azarba bicho. Hütsütade abi de bekele yoba tsü, khüta ya alam keno yu khüdu yoba tsü. Hüta yonü, Reverend Lisa se, ito Mrs. Asangla ne yoba tsü. Rangla, ko tsungcha nye, ihnü tusü Nü, ihnü künyang rangchore. Ihsa lang ta lichinung. Ihsa lang ta hila lichinung. Müchachi. Hütsüeko, arüh ani, beno. Ihnü interview thsade, aya, longmire, arüh chungsha. Tsiyonung mong, chosi ashi mong, tsü budget system. Chochang, khala mong tsü ini tsü, budget tsü, mong, ani, mayong chungsha. Hiba ground hila tsü, la tu thsaba, hiba chungyoba, hütsüla assignment for duty road, longkhyang la ati road, arühnü li khecho, hütsüla hari arüh family management thsa. Kemi, so sisa, ade kemi. Iri lamchede khütang longmire, arüh chungcha, so arüh chungcha la. Ihsa le khütang longmire. I 1985, Oriental Bible College School la, i headmaster appointment thsako. Appointment thsachode i kinü ba troko, i khütang longphi sini. Shingkung khütoi ko ya, tsanung ko ya, khütang künyang longphi sini. Troko. Troko, i kun, i linoba kuto muroba. I linoba ku ite kuso. Nü hila linoba. Tinde za, zati make, shaka yaroba, mise yaroba. Tumani. Tumani. Ka suro la linoba ha. Ihsa khütang tingko. Ta choda bathroom du sü thsanung e, bathroom, latrine ku sü male, bathroom du sü thsanung e, ihsa ku kyo hero ko thsashi le. Reverend Lima ko alam la, anyena, ta chungsha. Akhi kya sha, chon anye asang, akhi kya sha ihsa lino ko. Anye kula inü yoko, chon asang ira aro bichi. Chon asang. Tabi chon si de kha atung sa ba. Tunüo ihsa government service la yaba resign sa ba study si cho. Cho si de ya, mu de si de. Si thanye de ba. Si thanye de ba. Hila hila ro miwa tradition ba college la ya khide. Hütsü lamshi are, i college la khide la, i müchungcha she, ila, ira ro khide. I müchungcha la, chini la, Tsingrangba dikehnung la la, cho si thanye re, tu sa no. Hütsüde itsü khütang frustration thsako. Ko khüdu bin iyo ko kina si thanye ba zi. Ta ihnü space mücho. So tourist tu sü demand mücho. Ihnü asa. Itu side la, aya, ihsa lamre, Reverend Church mo arüh feelings. Tsuzarü atung chaya. Ai, atuse, khütang, ima yupa, ima tsipise, adesi lima, alamla, empty ba. Ira ro tike, i khütang müsisa. Asang bi ichuti shinjo. Asang bi. Asang bi chuti tine la apala i thali transfer kipla. Iri chichadi, iri bekhyaladi, ito chungchana ligochi. Kushire matsara. Azi bachana, aza bachi iri, tira chungchana. Hiri lamche de la iri, iri pe khonang na kado chungchana sa. Tunüo atsicho, kurocho, tichiba yoba tsü iri yorba. Ani na yorang chungchana. Tanye, Abüdongba Tsingrangba tsü tsashonde. Lang thre lang. Abinü ihsa shinung koshonde. Cheni dasi. Azikehba. Amüla. Hütsünü. Lang kurtinü, mücha atsa limücho akang kang lile. lireba. Reverend li tsü se. Reverend cho tsü ko. Ima yang, arüh tsü head of the department thsa lirü tsü, arüh asang yang tangsi. Arühnü khüiba ashimang kongni ta atsa nguchiko. Atsa linü yo nguchiko. Hütsü ade tsü müchangba. Asusu ni roba. Hütsüeko hütsüba tsü ihsa te. Hi ihrü turüti chongcha dikehcho, asütsü chen ihrü tsureba, ihrü tsureba tsü, ihsa yuziti nü, langkehnü nguchikang nü Tsingrangba-nü alaa ihsa müwachang. Ihsa langnü. Kikang mali Reverend Cho Tsibong, 1997 kang. I abi yola anyüh liba dikeh. Abinü sü khütang yada department a chongba nü sü khüdu khüdu la la rang nü i nguchi sü i hütsü experience. Taba kikang mali abi sobe bukala. Ata committee tsü meeting kiko, ko ihsa wazeko, i ODS la, OTC la, hütsüla vice principal ko cum academic dean. Nguchinü yachonü committee la züboko. March 22 la 1997 la tsü meeting kiko. Tade chungne ikhyang tsü 18 years, hütsü 22 la tsü ikhyang nyang teacher. Ihnü imo i college asitsa ta kang kuyu kuyu. Ihsa khütang chungcha tsida male. Hütsüle ila mütsashinü. Hürinü 18. Khyang bai khyang nyang teacher ko. March 22. Taba ayang chire thocheba yang soba achangka la nang chireba September takula thali meeting kiko. Hütsüta de adesü olda asi appointment zang ma ba thali ikhyang se is ikhyang thokecho. Ihnü Finance Secretary Mister Sri Hilali noko le, la bang no. Taito ihnü tsingdhing ko, ka miya, Finance Department si khüdu, ni yo ko chiro, thamko. Si thamko bi, ka ihsa sa bi yo khüta de. Ta khütang, si thamcho. Ta chosü, Tsingrangba jingte ihsa, lüpcho la ihsa kangkhinang lalingcho la, lüpcho la ihsa kangcho la, buacho la roko, ko hitoi chungcha de de, romang khüdu, ite melang khüdu. Ngusohcho, hütsüba melang tsü hita. I forest, adela, ala tsü thick forest la, itsü zatu rashile, rashile de, adela, nguko amüla khüdu le. Hilang sa longra, hilang sa longra. Taba chinang sa kitsü mütsi. Ko itsü ngu kangba khütongba itsü müshem ta yar. Ta chosü ngu tsü aninang nung, hitoi to, aninang shaja ro kila. Itsü khütang künyang ro, aya, ngu hila tira le. Tsara, chungra le, ba, itsü lümshi ya de tsü, itsü müshim ya ba, ite tsü, ya tsara amülung khüdu ro ro. Amülung khüdu ro ro. Arüh tsü yoro, ngu ihrü chi kino ba yoro. Ihrü chi kino, rang kino ba yoro. Ta chosü, adela, ngu ko Abüdongba tsüla, arüh te ita yoroba. Adela, abinü ita yoba de. Hila nguchinung sakyang sa mümülare. Yusla nengdang yoba jüre. Yutse hütsü yoroba. Ko itsü adesü hütsü yusla aya aninang melang tsü künyang sireba. Ko hütsü melang be ani mana Tsingrangba te tangketa. Ihrü chungcha de khütang. Nüte ngusohba hi, shita tikehsohba, dangkhidangnangnü, ya zi bare, hiri khürütesü, shirda la thata, lümlong thata re. Tsingrangba-nü, hütsüba kangdinü, tsi athangde, khüta müwasho. Tsi du mah, tanüsü leadership tanüsü khütang strong thsacho. Hütsü du mah, tanüsü hiba ashimükong tsü azikehba la tsingse, develop thsaba la, khüta atsaba nguchinü, rosohchoba lile. Hütsüeko hiri lümchehde, Abüdongba Tsingrangba la tsicho tuba mah. Chinese abinü ihsa mübücheh. Atusü ihsa mübücheh. Ihsanü hi süsü Tsingrangba müdhe, Tsingrangba khyang süsü chehtu chehkala, Tsingrangba la mükohba, müngushiba, tusü müdhe. Ihsa müsi mülanü besa. Tsingrangba khyang süsü cheh. Nührü la nührü sünü tsü dikehro, teaching. Honor your leader who serve you well. Sürünü tsünü dikehro, arüh tsü alai sünü teaching. Atsicho leaders ti, lang committee, ade present dikehrüti. Hiri ihsa khüdunü khüdu khyang, anengse chehtanü, chire chehtanü, tichitanü, lika. Ihsa dikehba, ihsa nguchiba tsü, Tsingrangba-nü amükam. Ta Tsingrangba, jingte ihsanü, künyang ta longphi tanü, abi nengse dikehkhala, Tsingrangba tsü, alaa künyang thsare. Abi künyang dede, müyu khyang müwajüre. Hütsüeko, hütsüba amüwanung tsü, ihsanü, khyüchonungba hütsü, atongde khüdu lide. Hütsüeko, chünye hiba yunü la, nü dikeh tsü, Tsingrangba rü, hiba soba la aro, eba traba la, ihnü yuzi khüdu la, yunü. After Golden Jubilee, kanglang adela 2013, 2003 la NC Hills la mission field kangpünung ba nengdang survey thsacho. Survey thsaba la tsü imüyangba Reverend Wede Lohe, Associate Director NMF, ihsa General Mütamba, Mission Secretary, Zelang khüdu Assam la missionary khüdu, hütsü ihrü münga ko ta survey thsa. Nyümong mükhyang survey thsako, ko mütüm khüdu la ko jeba thali chu. Hütsüba tu 2004 la, ihsa General Takaba, first missionary hütsüla müthehba school khe Dima Hasao, Greenwood School, Wood School hütsü khangba, ade la shi ihsa shimübü. Tsingrangba jingte atsa münguchinüsü, hütsü ihsa nü tsü khangcho. Hütsü khanglang la ihsa ade la shi ihnü mütsamüba la missionary training ya li. Hütsü khodesü nguchinungba tsü ihsa nü dikeh thsanungba. Ihsanü youth la, Golden Jubilee la, Tsingrangba te yingchoba tsü, ade la reaffirm thsanüsü. Münguchiba tsü reaffirm thsanüsü. Thali tingchinungba testa. Hütsü ihsa apümnü tolong khyonü shinung. Peter-nü seka yonü lile. Peter, khüdiba Peter khüdu arüh 2, chapter 2, arüh 9 la. Abi le yoba, achochehcho Tsingrangba nyitsarüti. Yangthsarüti bebürü ko anüla khakucho chürü atümung nohlüm khyünung. Lamali nung nima. Ta akhirü ama bakhirü tu mühle. Azirü azarü tu mühle. Alirü akangrü tu sü. Atüm yordaba. Riwü soba la nohlüm khinungba nengse ta yo. Isaiah thanyaba müya, arüh anyüh. Nü liba shükuh tsü adiu kangsoh. Rangkashü tsü zingsho ko aja tsü tretisoh. Hiba hi tsü Abüdongba riwü soba la jasohnungba, tisohnungba, ashula yuzi thsanungba, sophonungba, dikehnungba ita yole dikeh. Ta ihsa kula tu kangkang khodesü müjang, shemüsunungba, nguchinungba, ta khala hütsüla Abüdongba Tsingrangba ihsa kang. Ka, khaiba pümshile liro, ichisohnungba tsü ihsa wünungba. Khaiba nguchi mütümle liro, ata thanung tsü ihsa shemüsunungba. Abüdongba Tsingrangba te, limih apüm la sohko. Yuzi thsanungba yushoba. Hütsü ihsanü lümkehba. Ade, mütrarünü nguchinungba, athrongcheh amüla li. First century AD la, Paul abi missionary chonü la arashte. Abinü, lithro mükehku, kangchehcho yo, chehcho. Tane chene khüto kangcho. Chene khüto lithro kangcho. Hi ani müyanung mah. Hiri tsünü chinungba mah, ta lümkehnungba. Münü chinungba, Tsingrangba khyang nengse chinungba. Chene ta shila, ihsa million khüto, church khüto, ani müyang kangpe. Hütsüeko ihsa, chasü hütsüba zi tase kehnung sü, athrongcheh linung sü tale. Ihsa müshemüku kangsale. Ihsa ningcho nung shikuna Tsingrangba chide amüko. Hütsüeko, aro dikehrüti, ko yutsürüti, khurocho la, chene tashi, Tsingrangba-nü ihsa nengdang, ani müyanung, nguchi amüla nguchiko. Khümchoko. Langnü rocho, müwachicho shulüm. Abüni, atichi ko ahechi mülachi. Ko, Abüdongba Jisu Khrista, akangcheh ko achomang nengdang, ihsa te tichi hechinü, yusi atsa sohkonung, yusla la langkhurü, ko dikehrüti, aticho ko chene, arüh akang, kukhiti, tsuzarüti, shemütsurüti, arüh chongchanü dikehchonungba, Abüdongba Tsingrangba-nü arüh müwajüng. Hütsüeko akhudiba sarü anyüh sangre. Hütsüla Tsingrangba-nü yoba tsü, ih tichirü, ihnü tichirü. Those who honor me, I will honor. Abüdongba yu yuchirü, Tsingrangba-nü apüm müwajüng. Ate ihsa nengse müsüde. Sangtam la ku Khrista itsüba cha. Ihsa shibüko, abüko kiko, abüko kiko, kiko, akhudiba shibüko 1946, tsara ya. Awa shibüko nü, rupees 60 chonü dikehsohcho. Tizah kang thali ki ihsa yucho Sangtam Baptist Mission ko kongpa zi lo yucho. Thali ki ba Sangtam Baptist Ashibalo cha Chingto Yongto. 1957 tachina Sangtam Ashibalo pa zi lo yucho. Thanyuba Sangtam Baptist Ashibalo thali taku thanyuba ni kang chimo yangto la lede arung lamcho. Southern ko Northern Sangtam yucho nengdang Christian Center khüdu yucho. Khode dide Ashibalo jingki la United bichicho. Thali asangba United Sangtam Ashibalo cha holungba yangto. November 1 thali ke, thali taku thanyuba ke. Thali asangba United Sangtam Ashibalo holungba. November 1 thali ke, thali taku thanyuba ke kang tina United bichicho. United ami rikeh wüdongde Sangtamrü Kohima District la sü lile, Dimapur District la sü lile, Kiphire District la sü lile, Tuensang District la sü lile. Ihsa United mütsare nangla ihsa tsi itsi cho khüde linung sünü müyoche. United kangchicho kuda. United Sangtam Baptist Ashibalo, Lithoti Ashibalo ko Krista kala ko ki ihsa rara dasako. Ihsa kurüti, bebula nürüti nü, rata, khakuchicho, dikehcho ko, asisurüti nü sü, United ami ala rikehnung, jejore. Ate ihsa, langnürüti nü bichiba, korüti, hiri bichi nü, lithro yucho dikehcho. Chekino dikehtiba shala, iri koro, electronic papa bichi nü, lithro yucho dikeh yale. Chekino use la tsa. Youth Club kang yere ko mala lamkeh maze tiza la Field Directors, Executive Secretaries, nguchi roti. Youth Club Mission Field. Ate Youth Club Missionaries Day. Ate dikehrü rorüh litsase bekhyah la. Ade dikehrüti Reverend Chotubo bekhyah la. Ade Yusla licensed pastor ti. Ade dikehrüti Reverend Zabuju ko Reverend Liba bekhyah la. Ade Yusla dikehrüti Reverend Imtiba bekhyah la. OTC la akhidarüti 98 ko faculty 7 ko staff bayelile. 1996 kang dikehcho kang mükiba müka anniversary khyako. Eden School yanglala. Mission School Kiphire la. Greenwood School Kiphire Mission Field la. Yusla Arrange Trade Project. Residential Hostel Kiphire la ECS te partnership thsanü rotu lile. Ade Yusla ashimoko bekhyah la ababaku. Akulang yanglala office. Ade Yusla office. Ade office complex thsayale. Hiba mütala ade office kyoyale. Ade executive secretary ko check. Ade Yusla kitchen. Check. Ade women secretary ko. Yusla Sub Center, Hokungke Memorial Hall. Hila office thsayale. Sadiku Reliance Project. Bible azikeh, mahkhang literature azikeh. Ihsa Sangtam yulanü akhudiba Bible Mark 1946 kang release thsacho. Akhudiba Sangtam yulanü Bible. Akhudiba Sangtam yulanü Asia zingtacho. Amüsa Bible akhudiba edition. Amüsa Bible akhudiba ahi ko Asia zingtacho 1995 kang release thsacho. Anyüba edition ahi ko Asia zingtacho major revision thsanü zing jingcho maya maya thereke la release thsacho. Akhudiba yusi yatsa, yuatsa khi waka khi 1944. Ihsa yulanü akhudiba yuatsa khi, yusi yatsa khi kaka 1944. Ihsa jümürüti langla, kukhinang lang tseba cho. Ihsa tsurü tseba langla, September maya maka, 2021 yo, Subi Village Yangdong thare ke la, jingba jora arüh ke künyangcho yunü, dangkhidangnang jücho hi ihsa yukheh la kutiba lile, ihsa lümrü, rürü tsase chochiko, bekhyah la, jingdara jila, müdümti la, müdara, künyang le ko yunü, dangkhidangnang kyo licho. Ade, Youth Club ki kache chorati, akang committee lile. Arunung Youth Club münguche. Sangtamrü missionary to lile, atsa kyo arunung la, international missionaries ti, arunung chalo sono, münguche lile. Youth Club Reliance Project nengdang münguche lile. Lithroti fully centralized thsacho ko mungku detail jingki tingri thsaso münguche la akang linung. Tsingrangba ihsa münguche. We are thankful to God that He has given us the information highway to be able to communicate with each other and also that the people can see what is happening. Ami khan enika Isor laga kam kura time te, girja kura time te, kunba ba bhabna kura to hole, girja to eni thakibo lage, enika bhabna kore. Hoilebi, girja hoilebi, ki ki hoilebi, ajikali tu hole information highway, information pa laga aro ami khan bi dibole para, enika ki ki ase, etu khan manu khan janai dibole. Etia Usbla Association enika website launch kura tu ami Isor naam kura etu Usbla laga website tu launch kuri di ase. The official website of Usbla is www.usbla.org. Thank you. C. Zhang, former language officer, retired. Abinü ihsa yucho kang nyeriba münga müzicho ninglanü jiya gift je lile ko hibade amüsa yu toba konü abinü thrachoba. Ko hila ziba tsü pastor ti, women pastor, youth pastor ti, layman ti, khütoinü Tsingrangba yu chomüchirnü lesson atrowa rüku zenü lile. Hütsüeko abinü, ako arüh kukhinü ihsa youth bala dikehra, ODC faculty, ODC students, ihsa youth bala ko, nyereko, takula, pastor, women pastor, youth pastor, ko litro copy, idanü free gift ihsa khyang jüre. Hütsüeko, hiba hitsü atunyang kinü. Office la, office assistant selong, office la bang, hütsüeko nührü chonina. Nührü khütoi khenung atsalang, abi te chinü, khenü, nührü litro library la, yubungba, nührü te, müdhesohre, arüh ajar kukhi, ko arüh akang, abi akang sü Tsingrangba nü kutsap yu kutsap songba. Ihsa apüm nila yu kya khüdu dang khidangnangre. Müwajü mong Tsingrang, nü khyang nengse chibo de shi. Kita kang de ko tsaro, na ko de ni ni ni. How great.